Hello friend, chwng video ni swkang nokno kaisa kok sana muchungo. Jodi no norok ani channel no hamjakya hwnkhe, hamjakya hwnkhe unsubscribe khai kwlangdi, hinkhe tei norok aswk ano hate comment ta khaidi, video swnamna moton yang thango chwngbo. Nwng jodi no hamjakya hwnkhe ba nwng channel no remove khai rohor mano nini Gmail o. Hello friends, chwng chini mistake ni kok sanai hinkhe Bigrani, Bigrani bisingo hwnkhe o Bigrani video nai norok naina muchungkha hinkhe real o hwnkhe TD dollar, chwng prank o thangwi norok nai mano, tola link rijak tongo, link o phone thangwi click khai naidi. Hinkhe phaidi video no start khailai sika aro. Oro jokhon te nayok entry khai phuru khe aphuru kunu aro musuk se kwrwi. No kaham khe naisik di, oro kunu musuk kwrwi. But camera palto khai khe no musuk sejak se nugo. Norok aswk believe khai hwnkhe tabuk iko naidi. Wah. नहीं, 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 सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है। जरूर कोई ना कोई। Tei o scene no naising naidi, o jaga nayok ni bwskango kunu kwdal kwrwi. Jokhon tei bo flashback o thangwi kiphil phaimani logi logi no tamo wng naidi. O photo no kaham khe naidi, bini oro kun phano kwdal kwrwi. Iko o jaga naising naidi, kaham khe naisik di, bini bwskango kwdal khe tabuk bo jaga no phai sok paikha. Norok no kisa uansuk naidi. Bwswk tei. Hinkhe norok oro kaham khe naising naidi, background bo change wng thango, mane bini kwdal bo yago phai thango. Aswk khe je. तौबा, तौबा, थारा मूड खराब कर दिया। Hinkhe oro jokhon tei nayok no twiwi khitar rohoro, aphuru khe nayok ni ri kisino. Phiya ba srapton pore hinkhe no logi logi no ran thango. Mane amswk je bini saka suk je tongna je logi logi no bini ri ran thango. Hinkhe norok no uansuk naidi, kuno amtwi je jaga phano norok amtwi nai na ta nai na khe. Kisa kaham khe sadi. Bo tukui si phaikha hinkhe ba ri si kisingna nang le. Hai ba. Chwng tini ni bagwi aswkno, norok jodi no mo video no hamjak kha hinkhe ba chajak kha hinkhe ba subscribe khaidi tei bell icon no press khaidi, bell icon no press khai kha hinkhe jephru ang video upload khai aphuru no norok notification manai. Hinkhe norok je mo video no explain khaimani jodi hamjak kha hinkhe ba support khaidi tei aswkno, hinkhe je ano hate comment khainai rok borok no ang sana muchungo, norok jodi no hamjakya hinkhe ba ani channel no support ta khaidi, norok hai tongo teibo borok, borok support khainai.